Merheba, dem baş, gel şar ma, merheba. Şima se kên, selamet, keyf hal, zehmet. Ewro meyman programa, bi rêz, bi hurmet, Fahri Ergun Xoca wo. Ama honc teknîko vizêr perê, ez cuye o teknîk program o dewam ken. Eke YouTube ser programan ganî est, ama eynî YouTube program dîrekt nêdo Facebook, ez cêb ra newe ra kona Facebook. Welhasil, inê teknîk problem dêmaga hal nibû. Ez çi bikir? Ez Fahri Ergun Xoce link bişa, wa wi biyar YouTube ser ma dom bikir. Embazêk şima îtya Facebook, îtya ez nî xij namê şima tuwê nivînina yanî. Ew semed şima komok azey Gaxan TV'yê şuêrin YouTube ser sîyer bikin se dana rind ben. Eger şima neşkên şuêrî YouTube se, îtya ra sîyer bikê. Ez çi bikir? Ez Fahri Ergun ir link bişaw. Hetona ew çax şima sinîn, selamet, keyf hal şima, çi est, çi çin, şima komey komca, ça ra ma sîyer kên. Ez wazena namê şima vînir, şima vînir ama neyse, ez ê siftinî lînkî bişa. Belê, ez ke tik têna nika çî vîna, rêbêr şima vînina. Ti xêr amê çimon ser. Şima sinînî selametî. Hîrî merdim hey sîyer kên ha, Cumalî Qaraman iz ame, xêr ame. Çimon ser Cumalî Qaraman. Êr şaîr ma ercayê Fahri Ergun ben meymon mi, ez ke nika cir link şawina, YouTube ser ma pîya qal kên, ama program hîrin. Fahri Ergun Hoca, sana link atıyorum. Tu rê link erzen. Tamam, mi link eşt. Belê. Silam tu çimon ser, Cumalî Qaraman Xoca, şaîrê ma û erciyayê. A, ez êra nika yorum vînina, vizêr mi yorum iz nidîn yanî. Embazok anuk YouTube id ma sîyer ken, kom û ti xêr xwu eşkên şîrove yorum bikir. Fahri Ergun Xoca, mi tu rê link şawita, ti pê hesê se link big bîye. Gel şar ma, meqsed ma awo ki ma her roj beşkir, yo şaîr xwu, yo zonayê xwu, yo roşnvîr xwu, meymon xwu kir, zon xwu qise bik, nîyoz meseley zon xwu, meseley xwu pîya qal û qise bikir, vajir, muşere bikir. Ini dereqet nizana, ma rey rey belkî têna monên, ama çîyok ma yê kên eger raşt se, wa têna biz raşt. Eger raşt nû se bi milyon biz raşt nû. Ez aw perspektîf ra unîna mesela ra. Aw semeda zî programan înşallah dewam kena. YouTube embazok tey şima yê sîyer kên, bir dîre heb şima xêr xwu eşkên yorum binus. Yani yorum yazabilir misiniz? YouTube'da izleyici arkadaşlar. YouTube'da izleyici arkadaşlar yorum yazsalar biz bilebiliriz bari kimdir. Yoksa isimlerinizi görmüyoruz. Sadece orada rakam görebiliyoruz. Fatma Dalgıç, tamam Fatma Dalgıç, ti xeyr ameya. Embaza erciyayê, şonê to weş bo. Ti xeyr ameya, çimon ser ameya. Belê, Fahri Ergun Xoca qey name? Fahri Ergun Xoca tey ça, mi tu rê çî şawit, Travanse. Fahri Ergun Xoca link şawita, link, ha, dîya, tamam, link dîya. Tamam, înşallah ke yen. Belê. Ax de hoyê hoyê, lê rindê hoyê, lê gozê hoyê, lê rindê hoyê. Ez têna menda, nizon sevkî, ni teknîkî bi çand rojan sarê mi dejneno. Wazen mural mi xirabik têdir, vacir, macir cîranî guri meker, ez înad hetonî raştik, hetonî raştik xebat kena. Sabir xwu, sabir şima ya, înşallah ma nî guri kên raşt. Êr nîyeb siba yo. Ben raşt. Embaz YouTube, embaz Fahri Ergun Xoca, qey name eceba? Allah Allah. Fahri Ergun Xoca. Ki gönderdiğim linki görmüş. Değerli arkadaşlar, bilmiyorum. Yani gerçekten bu Facebook benden ne istiyor, ben anlayamıyorum. Bu üçüncü programdır. Daha eskiden yaptığım gibi yapıyordum. Tam yayına geçiyorum. Orada Macir Ciron profilini iptal ediyor. Sadece YouTube iki tane kanal var. Oradan yayına izin veriyor. Bizim seyirciler, takipçiler de maşallah kimse YouTube'dan canlı yayınları takip etmediği için orada izleyici sayısı düşüyor. O yüzden cepten açıyorum. Cep, ben dünkü programda selam gönderenler, hatta kamera gönderenleri görmüyordum. Daha program bittikten sonra fark ettim. Bugün odur yorumları görüyorum. Bu Facebook benden ne istiyor ben anlamıyorum gerçekten. Berxudar bi Fatma Dalgıç, anika YouTube ra seyr kena, vana vengê tu weş, sewtê tu weş o. Berxudar bi. Ew rindê değişî şima. Ramazan Özdemir, şima xêr amê. Fettah Yalçın Xoca, ti YouTube id azay kanal nî, ti eşkên îja ra zî ma seyr bikir, şima komok îja ra azay se. Azay nîse bibên azay hol ben. Cuma Karaağaç Xoca, ti xêr amê. Vanîk babê Fahri Ergunê ama uza mi telefon kerd. Alo. Xoca, WhatsApp'ta göndermişim. Tamam, ben bir de mesela bir bakayım Messenger'den, vallahi gönderme şansım yok. Demek şifresini de soruyor. Bu niye? Genelde sormuyordu. Bir daha atayım hocam, bir daha atayım. Hakikaten şeydi bir de, arkadaşlar, hakikaten neyse, YouTube'daki arkadaşlar kalın. Oradaki diğer program iptal oldu. Çünkü Fahri Ergun, ben dedi, katılamıyorum. Şifre zî şunu bunu tekrar deniyorlar. Bir teknik heyet de onun yanında deniyorlar. O yüzden diğer tarafı iptal oldu. Şimdi sadece YouTube'dayız. Ama bakalım nasıl sürdüreceğiz. Yazık hakikaten. Ben tekrar Ergun'a yeniden şey göndereyim. Yeni şey derim, bakayım. Bir daha gönder dedi. Bir daha. Yani ben bu Facebook mü nedir, ne zıkkım yani gerçekten yani artık benimle gerçekten odur son bir haftadır uğraşıyor. Mesele nedir ben de çözemedim. Yani burada diyor ki şifreni gir, şunu bunu gir. E ya arkadaşım burada onu diyorsun da cepten ben yaptığım zaman niye öyle bir şey istemiyorsun benden? Yani cepten ben yaptığım zaman öyle bir şey istemiyor. Ama ben yeniden şimdi cebe de gideyim yayın açayım. Oradan bana şifreni gir, şunu bunu gir, girmesen şöyle olur, böyle olur demiyor. Burada ikiden bir şifreni yenile, ikiden bir bilmem ne yap. Vallahi ben de şaşırdım kaldım ya. Merhaba Dembaş, gel. Neyse, o az önceki şeyini sildim, kaldır, mecbur oradan da gireceğim şimdi. Fahri Ergun Hoca'yı bekliyorum. Yeniden link gönderdim. İnşallah görmüştür. Bu da ayrı bir sorun oldu. Evet, izleyici arkadaşlardan rica etsem yorum yapmaya devam edin. Bir bakalım niye bildirim şeyden gitmiyor arkadaşlara, onu da anlamış değilim. Acaba bu bir tane bilmiyorum ki. YouTube iki kanalda canlı yayında gözüküyoruz ama bildirim arkadaşlara gitmiyor mu? Ben de anlayamadım gitti yani. Niye YouTube'dan izleyici toplanmıyor? Bildirim mi gitmiyor? Orada ayarlarda bir sıkıntı mı var? Onu da çözmüş değiliz gerçekten. Mesele nedir bilmiyorum. Evet, evet. Arkadaşlar sizi yorumlarınızı bari yazın. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Teknik destek verebilir misiniz? Fikriniz var mı? Fahri Ergun Hoca da gelemedi. Allah Allah. Evet, Fahri Ergun Hoca'yı. Evet, evet, sevmedi, gerçekten sevmedi. Niye böyle yapıyor bilmiyorum yani. Özellikle ben son zamanlarda seçimlere, Türkiye seçimleri üzerinde yaptığım çağrılar, eleştiriler var. Onunla alakası var mı? Bilmiyorum yani. O tam da bu günlere denk geldiği için insan düşünmeden edemiyor. Fahri Ergun Hoca, niye gelmiyorsun? Hakikaten orada da kendisinden işte e-mail istiyor, e-mail giriyor, şifresini istiyor diyor. Az önce beni aradı. Sıkıntı yok. Gel embazon, madem ki şima ona babek min ê, şima o qede meverdir, ez şima barî yo, ez ê bon muzîk çî mî tu ese, çî weterîn neşir bikir. Ez ê bon çi ba. Hata nika kotî bîya? To cayê ra siwaynon, sayê ke naskerdox a. Beno ke ez xeletîyon, îson sono ro îsonî. Hay û cisn û cibîletê to jê wastena min a. Têlunê gîtarî de mi rê weşîye cinena. Ti be Xizirî kena, ti hata nika kotî bîya? No veng mi rê xerîb nîyo, sayê ke naskerdox o. Beno ke ez xeletîyon, veng sono ro vengî. Haskerdene nê tomet a, nê kî tapuyê keşî ya. Zerrîya tuya kiwelê ke îsonî rê ufku kena ra, ti be Xizirî kena, ti hata nika kotî bîya? Nê çimê mi rê xerîb nîyê, sayê ke naskerdoxî yê. Beno ke ez xeletîyon. Çimî sono ro çimo. Xeyalî sanîye we bezna tuya semte mi dust der a. Her roze ke yena, ti tey tenêna jêdîna. Ti be Xizirî kena, ti hata nika kotî bîya? Belê. Reyna zî merheba, hela bîn, Fahri Xoca mi r telefon kerd, mecbur mi cewab da ci. Ew ceribnayîş ma sifteyîn, mecbur cara vîcya ma pişi kerd. Link von ez mi ra şifre wazen. Nat weta welhasil yo embaz amo ci r ben ardimcî. Ew semed hema Fahri Xoca namo program. Eza babekî yê şima newe ra pîr û pîya xeyr û selamet amê. Elî Meymandar bira ti xeyr amê, Cumalî Qehreman xoca şima xeyr amê, şaîr ma ercîyayê. Embazê bîn, yo bi yo nameyê kom veyse ez xeyr ameyî şima kena. Ez ê bon newe ra şima ra çinêna pêşkeş bikir, nîyoz biz şima sêr kerdin. Hetonê Fahri Ergun Xoca amê. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zê asme bîya dûrî, nikay zê astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, Na fayza asme bîya dûrî, nikay za astarî bîya dûrî. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Vero payê ma yê sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmên a qirfito, wa qirfito. Vero payê ma yê sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmên a qirfito, wa qirfito. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Roşnîya çimanê mi meso, dar xezala mi meso, meso. Belê, Fahri Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilî û sosin, tira gêrên zerec û xezal. Tede wunên mîrçik û bilbil, sê şerbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolek, kerd vila her yo hêtyek. Nîya bi wari qet cîhêk. Sê qêrîyê Ehm Xêl ey kaşona, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. xeyalon xud. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xud. Cemed besten bê lehîf xerîbîyê xud. Hîşar ben talê qirikê xud. Sê deştê mêgmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Niye gelemiyor? En azından onu çözelim. Bilmiyorum yani bu sorunu niye yaşıyorum? Evet, Zaza Press hoca da ya kendisi belki onaylamadı ya da sistem kabul etmedi. Gelemedi. Bir bakayım başka kimi ekleyebilirim? Allah Allah. Bu arada benim bir tane şarkım vardı. Bir Kürt sanatçı yorumlamış. Ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xu. Gilo nasê xu çemê Firat id, şîp Dicle id gêrina xu. Gilo nasê xu çemê Firat id, şîp Dicle id gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xu. Heton mi xu dî ez kota erê, ê waxt di hin bê besa ma cîrê. Heton mi xu dî ez kota erê, ê waxt di hin bê besa ma cîrê. Ê waxt di hin bê besa ma cîrê. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu. Nereye gittiniz? Tam sizi yukarı alacağım. Siz ayrıldınız hocam. Tekrar gelir misiniz lütfen? Fahri Hocam geldi. Ha. Ha. Alo. Eyvallah, ti xeyr amê, dado. Ya xeyrî mîyan de. Ma bi zora hel kerd ya, êgan. Ha, Ergun. Merheba. Merheba, ti xeyr amê dado, şaîr ma û erciyayî, şar sûka delal, Zaza û ku xas Zazakî qisey û qal ken. Ti xeyr amê. Nika senîn o, aseno? E, rind aseno, rind aseno. Ti xeyr amê, ma bi ti xeyr. Xeyrî mîyan de, ma bi zor heta gulîda ma merdê. Na kotî teknolojî kotî ya? Wellahî ez to ra vacî, enê programê hîrin o, teknîk problem virazîyeno, ama ma ona xid dewam kên. Hem ceb ra, itya ra, hem iz ija ra, WhatsApp ra ma dewam, pardon, YouTube de kanal ma est, embazêke ma sêr kên, azey şima eşkên şuêrê ija YouTube ra ma sêr bikê. Zaza YouTube ra von se von. Ma YouTube de, Zaza, Zaza von, von se von. Hal Zazon yeman o. Xoca ti xêr amê, se kên, selametî? Berxudar bê, Allah razî bo û embazê qusur nêweynîye, tayn program ma berey bişade kewê. Ê ma Zazay dêmax ke ma hewna teknolojî de pey de mendê. Ma do bimisê înşallah. Înşallah, eke çîyok ma, xoca çîyok ma zonên ew çîz nêben, yanî şans ma. Çînê ma zaten şansê ma bibê, şansê ma bibê, ma do ziwanê ma do zaten qedexe nêbîyayê. E, wellahî. Pekî xoca, ti mi r çand heb vîdeo şawit binê erê, ini teknîk problemî zî vîca mi ey neşke bare kir, itya. Ama ti herinde ey vîdeo yona rey ma, sobna ma wext bar kên. Ti ganî ganî amê, ti wazên ma r çi vajê, sifte ma r yo şîr biwonir, bajê ez person tu pers ken. Ez pers şîr biwana şima rê. Belê, fermi, keremik, keremik, xeyr amê. Şima ser. Nika, to dî dê ha dê. Dê ha dê. Dûrî fînê, dûrî fînê. Qet'en rî ci mevînê. Dimlîyo ki dimlî nêvano. Veng yeno mi, veng? Weş yeno, zaf rind yeno, tamam. Heh. Dûrî fînê, dûrî fînê. Qet'en rî ci mevînê. Dimlîyo ki dimlî nêvano. Ca ame ci bitifînê. Belkî aqil bêro sere, vajo la eywax mi rê. Heta nika aya nêbîya, bigirweya êdî xwu rê. Bigirweya ke ravêro, ravêro dimlî do xwu di bero, tenê sero vindero se rem çiço do biperro. Dê ha dê ma do bileqnê, dimlîya xwu bişeqnê, bi na kêf û kêfweşeya dijmenanê xwu biteqnê. Biteqê, boka biteqê, bitevizîyê, tew nêleqê. Hendo ki bi ma, hendo ki bi ma kerdo îna, bizanê çende neheqî yê. Kamo ke neheqî kişta bo, rind nêrano, nêhewado, qandê çiçî beno bibo, raştê qafilqedaya bo. Nê ki dimlî vanê û nêzanê, ez a qandê îna vana. Te fehm ke keko? Lapsere, lapsere, to dî merdimo wina nêşeno çîyê bikero, lapsere yo, ha, bindest o. Wille şan di mi hewnê dî. Ez û tayîna ma Bûcax di bî. Zeke ro ravêreno, zeke dîwan o, senî vaca ke senî nîbî. Winî teşqele, winî tevlehev, geyrena jewê wa dimlî vajo, Cinî şarana, camêrd şalana, hend û hendi pirrûzinîyê nêza se vaca. Xulxuleyê esto, pêra pawenê, zek pêra êyê tayn çî nimenê. Eskerî mîyanî nê eşkerayê, gurd û werdîya ser hukum ramenê. Şinim kotî zek mi ra ancîyênê, persena vana çirê tirkî vacenê. Xortî kok ra dimlî nêzanê, girdî zî tersa ra veng nêvecenê. Dewi bîya gird, xeylê yê, rîyê kesî nêhuweno lê lê. Êk mi zanê û sinasnenê, jewî nêvabê, hendok tersenê. Kesî di nê, mi va sûcê ma yo, dêmax ke ma îna rê çîyê nêdayo. Ma kewtê kêft û xwu oyo aseno, qet mevacê no qederê ma yo. Ziwandê xwu ya nê ê bîn ya wendî, qedînay mektebî bî beg û efendî, aqil ame sere, şikir Homay rê, fehm kerd ma çiçî ra pey di mendî. Keso nêzano dimlî nûs kero, nêverdanê kesê mekteba kero. Ziwanê marda ma beno vinî, ma lep sereyê se şar se kero. Ma lep sere nêbê ziwanê ma nêbeno vinî. Nika vengê to nîno, ne ma bîne ne. Vengê to nîno. Vengê to zaf newa yeno. Ê to zî newa ame. Mi mîkrofonê xo guret bi, mi va pê vengê to zelal biyero ekran. Tamam. Embazê YouTube de ma sêr kenê, embazê YouTube vengê şaîrê ma Fahri Ergun zelal yeno şima? Ahmet Arslan, tu xêr amê, Çimosa Ekrem Balcı, tu xêr amê, Mehmet Resul, Hacı Bekiroğlu, tu xêr amê, Ayhan Aydın, tu xêr amê, Ahmet Koyne, tu xêr amê, Ali Meymandar, tu xêr amê, Fatma Dalgıç, xêr amê. Meyman ma selam kenî, nuştan nusenî, xêr amê. Embaza heme rê selam kenî. Êk ma temaşe kenî, heme rê selam. Lewnena îna çima, Homa îna sitar kero. Ziwandê xwu rê wehêr bivicîyê. Mehmet Emîn Sarı, ti xêr amê, çimo ser, embazê ma sêr ke, komik biwaş ser YouTube îja ra sêr ken, eşken îja ra sêr bik. Şima zafê în Azay Gahan TV-yê. Îja ra şima eşken ma sêr bikir. Belê, ey ke şêr YouTube sêr bikir, şîrove, yanî yorum binus, ma eşken ona bid ekran iz. Êdî cêb ra nîyê. Cêb ra şima eşken ona sêr bik ancax. Belê, Fahri Ergun, maşallah, emir çand o emir? Semê ez zona da, sêrwan ma ik nizon. Emrê mi 75 o. Humay 75 ra ona weşî, gan weşî bidi tu, xoca erciyayê. Maşallah, ti tim û tim zazakî nusenê, şîr kitabê tu estê, embazê nas kenê, nas kenê, ey nas nêkenê, vacirê. Ez hes ken tu mar jona şîrê xwu biwonir, ez ew çax yo di person iz tu r bikir, ma dewam kenê. Noy Homay rê vana, Homay rê, mi şîrê yazı kerd. No çim do abîyo. Kaş û koy û kerrey to kerdî welatê ma. Erdo dûz nêmend bi qey to nêda kişta ma. Ey zî vera tenê aqil û fehm bidayê, to te wurişt en sereyo wişk da ma. Finê bewnî sipe û sîya û zerda, nê pêrine hendê ma xo ver nêda. Welatê ma kerdo çar parçey, jew parçî dî kesî heqê ma nêda. Ma yê vanê heqî tenê bigîrê, hendê taqetî her kes çîyê wegîrê, rehet nêbî, tim lej û dijmeney bî, ma qe nêşem jehrê zî vila kerê. Dest û nenûkê ma bi sîyano mendî. Kerrecalî nêqedîyay, heta şan erdî kendî. Mektebê çinê bi ke herfê bimusim. Şarî mekteb qedînaybî, fakultey wendê. Ma misnaybî, vatê dinya fanî yo, çi mal û milk û kêf pêro zûrî yo. Qandê reheteyda dinyayî megirweyê, qûlo meqbûl rizqî rê razî bîyo. Çi rê ma anê dinya? Qey gunayê ma çiçi yo? Se beno, wa xiznada to ra ma rê zî çiyê bivicîyo. Rizq çin yo, çi weş, kê xapeynenê? Êdî bes o, no çim do ya abîyo ya bivicîyo. Ebrê, vac. Nika, heta nika mi panc tenê kitabî vetî. Mesela kitabo vernî mi dest ro, no Diza Sêrege. To fehm kerd? Diza Sêrege. No kitabo Diza Sêrege manê xo çi yo? Dizi Sêrege zeke emina qeleyênda, qele. Yanî Diza Sêrege. To fehm kerd? Yanî maskotê Sêrega, emsalê Sêrega, zeke dest eminê ci ha, yanî amblemê ci ya. Werte de sûk de virazîyaya Diza Sêrege. Eya tepîya ziwan vinî bo se. Ziwan vinî bo se. Evet, bir dil kaybolursa. Ha, dil kaybolursa. Belê. Ondan sonra eya tepîya çözüm süreci ameya, çözüm süreci. Belê. Tayyip Erdoğanî çözüm süreci ard, mi wexta no kitab vet. Mi va na fin do bibo. Na fin do bibo. Bu sefer olur yani. Bu sefer olacak. Tamam mı? Eya tepîya masa devrilmiş kerdî, masayı döktükten sonra, devrildikten sonra iş çamurda kaldı. Hani çamurda kalan bir arabayı itersin ya, de hadi herkes el birliğiyle el atsın. Onun üzerine dördüncü kitap olarak DHD. He, dördüncü kitap DHD. He, yani olacak inşallah gibi. Ondan sonra bir sene önce de bu rind o. Nika rind nîyo, nika rind nîyo. Bir sene önce rind bi, serrê verî rind bi. Rind o kitabî ma vet. Belê. Artı nê kitaba ser o ez yağlı boya resmî zî virazena. To fehm kerd? Yağlı boya tabloyî zî virazena. Îşte wextê ma winî ravêreno. Çend mi dest ra ame, ez 68 ra, 67 ra ziwandê xwu de, welatê xwu de çirê pey de mendo, hedîsî mîyan de ra. Embazê mi mi kişta kişîyayî, ez bîya dirbetin, ma kewtî çiçî ravêrt heta ewro ma amey. Êdî ma weyna kirdasîya ma nêmirena êdî. Kirdasî nêmirena. Nafin ma weynayî dimlîya ma, zazaya ma, a ziwano beno vinî. Ma va se kerê, mi weyna şîîrê ma, Roj TV abîya bi wexta, Roj TV dewlet akerd bi. Weyna tim kirdasî vanê, kurmanckî vanê, dimlî nêvanê, şîîrê ma çinê ke. Jew ma yo xumxum a, xumxume dêra ma bî. Aye tepê mi va şîîrê ma, qiseyê ma çinê, mi va ez şîîr yazdi kera. Ma yazdi kerd, weş zî bî, xerabî nêbî, sifte ben bazan de xwu rê werdî, va weş o. Înşallah kitabê şeşî zî ez o veca. Înşallah no wesarî ez o veca. Ti zaf bicî, ti zaf bicî. Ti ka mar yona şîr biwanî, şîr vengê to şîran de zaf weş e, zaf rind o. Par tiya gaxanê Antalya de çand heb tirk iz ame meymanê şewê ma, yo cinî bî, va ini merdim çîyo woneno, va tam eslê xwu de woneno. Va vengê yî vengê şaîran o. Heqeten zaf ecêbnîye bî yanî. Ti weş û war bê. Yaw ez biwana. Ez do nêvîna. Ez do nêvîna. Şewa zimistanî dar soqî ser o, qulda diz mîyan de teqere ver o, destê xo kena rehmdê ey ver o, duayî kena qismetî akero. Na cinêkêna, diz qula ci û na diz mîyan de cewênda feqîr a, cewênda cinêkênda mêrde merdo feqîr a, di qeçê ci yê, na aya vana. Qers, qers kewto gandê mi, nêza senîn a, çi wext rocênda rind ez o bivîna. Teslîya mi kewt, boka nêvîna, na tengey ra nêxelisîyêna. Teqa ra weynena winî dûrî ra, Qele Boxazî û xandê Mewloy ra. Çiçî vacê esto, çi nîyo bigîrya, Homay nêdawo ma xeyro şarî ra. Şîrqîna brûska ya û vengê vay, asê bena, vana to çi rê ma day? Gunay ma çiçî bi henday û henday, niçarey û derdê bêdermanî day. Nêbeno, nêşena bin ra bivicîya. Kotî ra heta bi kotî, eynî ca bi ca. Ca nêverda mi, ya o minet û rica. Se kerd, se nêkerd fina, çîyê nêvicîya. Bi şarîya vacayo, bi şarîya vacîyayo çîyê nêbeno. Sifte çîyê bibo, dima xilt debeno. Bê na qisa pêrdê mi tepşê se beno, vatê şar namûsdê kesî ya weş weyneno. To fehm ke birayê mi? Zaf weş, ti zaf weş û war ib, ti zaf bicûyî. Jew zî emin esta, ez ay bivîna a weş a. To dî welatê, evinde ney vaja. Nika welatê ma de Dimlîya mîyan de qandê ewasî bena. To fehm kerd? Belê. Na qandê ewasî seredê ma rê bela ya. Na qandê ewasî ra gerek ma biremê, bireyê. Ma bol zirarê ci dî. To fehm kerd? Zaf raşt vonê dado. Miebet cehnimî, miebet cehnimî. Qandê Homay finê, qandê Homay finê wexto roşenê, tenê xwu bifikirîyê, kamîyê veşenê. Qandê çiçî adir fînenê qesba, qandê maldê dinyay merdim kişenê. O ke kişîyeno qeç û qûlê ey esto. Nê kavira bê pî nêverdo kesto. Hendi mexsûmîyê, hendi melekîyê. Sêkur verdayîşî rê heqê kê esto? Nê melekî bi buxz û gûnîya resenê. A mehsûmey şina cinawir benê. Nê denênê wendiş ke dijmenî ra heyfî gênê, sêkurî vêşî benê. Hende çimsûrey û ustûrey çi rê, malê dinyay to bo, şenê xwu de berê. Ya ti xînt ê, ya zî zirr cahîl ê, coka rê dawa gûnî akenê xwu rê. Kesî na dew ra çî, kesî na dew ra çî elde nêkerd. Poşman bî, pêro labey berey fehm kerd. O ke herre bin de nala, o ke no fişqî werd. Mêras verda malbat rê barana derd. Kê pergelê kesê vila kerdo se, zîndano dinya ci rê qes sekero se, Qur'anî Kerîm de ayet de vano, miebet cehnimî yo bimiro se. O ke merdim bikişo, o qeçka sêkur verdo, miebet cehnimî yo, belayê gûnî akeno xwu rê, derda keno malbata xwu rê, qeçî nêwanenê, sêkur manenê, bi xwu şino hepsa de mireno, hezar fin poşman beno. Ez qeçek bîya. Eminê ma jew Qirxan ra, dewda Qirxanî ra Seîd bi, zamayê emda mi bi. Ney merdim kişt. Mi hendî rojê pêrdê mi rê se vano zanê? Namê pêrdê mi Cum'a bi. Allah rehmet kero şima rê zî. Amîn. Va dedo, va to rê çîyê vaca. Va rojê dew de jûrî mi rê xeberî da. Cinîya mi rê, cinêrda mi rê xeberî da. Yena va mi rê xeberî da. Ana arwatê mi rê xeberî da. Va mi woriş kişt. Va ez rişta hukmatî Sînop cezaevî, Sînop cezaevî. Belê. Va uca de, va uca de xerdîyana hurgu roj may û waya mi xeberî dayê mi rê. Hurgu roj mi rê xeberî dayê. Düşünmüş ba ha. Belê. To fehm kerd? Yanî ma hende xîntî, hende cahîlî ha. Ama çok şükür nê serrî tayn kemaye ya, tayn ê qeçekek wanê hukmat zî artık heqa gêreno ma vacê. O do rind bo, rind bo. Yalnız tehlikeyê ma çiç o? Tehlikeyê ma nika çîna vaca. Merdim qandê çiçî jîyeno, yanî ma tirkî vacê yaşamış beno. Cuyeno. Cuyeno, çifte qandê şereftê xo, erdê xo, namûsdê xo. Tamam keko? Dima qandê kulturdê xo. Kultur çiç o? Ziwan o, urf o, edet o. Ti çende zengîn benê bibi, rojê beno ti benê feqîr. Ti çende herê to bibo, ereba to bibo, banê to bibo, eger to zirar kerd ti şî se, ti wexto ke benê wihêrê para şenê pey de bigîrê. Ama no ziwan winî nîyo. Ziwan vinî bo se, ti bi ne parana şenê bigîrê, ne pirodişa şenê bigîrê. To rê emsalî estê. Tirkîye de Lazî, Çerkezî bî vinî. Ka, pey hezaran, ziwan hezarana serra o yeno, 1000 serrana o yeno. Ziwano ke resao ma, ez tim ney vana. Ve mêrasê bakaldê ma yo. Ziwanê ma, bakalanê ma hende sıkıntî de, ney de, leja de fina ziwan nêkerdî vinî, resnayî ma. Ê ma yê nêşenê nika ziwandê xo rê bicivî, göz göre göre o yo beno vinî. Ana, ma şenê vacê sûcê ma nîyo, hukmatî ma rê no rewa dîyo. Ma şenê vacê îşte axlerê ma kişta ma nîyê, milletvekîlîyê ma şinê ma roşenê meclîs de, kes qalê ziwanî nêkeno. Ama se beno, ti do damiş bê. Ti do damiş bê. Çatmiş bo se ti do damiş bê, ziwandê xo rê wêr bivicîyê. Ewro 10-20 tene dimlî ame, wele cayêndê ma wina zê çiftligêndê ma esto, amey roniştî, tirkî qisey kerdê. Pêro dimlî yê, zaza yê, mi va keko uca de tirkî yasax o. Heta, yanî, înadina ma do qisey bikerê. Mekteb de, embazandê xo de. No, ez a vêşî qisey kena ama ez dertlî ya. Keko. Ti zaf weş qisey kên. Aw semed mi niwaşti qisey tu bibirnê. Meymanê ma estê mesela Çiğdem Karaboğa, TRT Kurdî, Zaza program virazena, ma sêr kena, xeyr ame, çimon ser, Mehmet Sar amo, çimon ser amo. Honc kom ez Zerweş Deza amo, sêr keno, Rêber şima zaf silam keno, Zaza Perest zaf silam keno, Ahmet Aslan silam keno, pêrê sanatçîyê, şaîrê, Ferdî Yalçin û ew lajê xo silam kenê, şawênê pêrê, embazê ercîyayê yo bîyo. Ew semed mi niwaştê qalê to bibirnir, embazê ke eşkenî YouTube ra ma sêr bikir, uca ra ez eşkena mesela ona, çîyo şima nusê de ekran seg mesela ma vaj ki Fatma Dalgıç nuşt, Zaza Bulut nuştu, Zaza Medya nuştu. Ona çi eşken bide ekran. Ama şima neşke îmkon şima çin se, etya ra ma sêr bikin. Xoce min o ercîyayê, heqeten mesela vizêr, yanî dün. Vizêr jo cîronê ma, kîrvay ma, Fikriye Yıldız, Allah rehmê xo pey bikir, dinyê xo bedilne, gerdûnê xo bedilne. Homa rehmê xo ya şa kero. Amîn. Birarzayê diyar mezêl ma, mezelon Sarcona, wextono mezêl Fikriye, nacê kêndên xortê ma mi guştarî kerd, o programo ganî Sarconij pêr û pîya mutlaqa 100 ra 100 zazakî qal kir. Qija pîlîn zazakî mezel ser. Şima, yanî eger mezel nêvîse mi waşt ez neşir bikir o program. Yanî çi behs kên, çi qal kên, zazakî qal kên. Mi va ya Rebbî, Halo ma hey tede hal nû ama şikir dueşê Kola Sarcon id yo cemato pîl, qija pîl anû yo mezel kenen, yo defin meselesi, defin virazen ama pêro zey Zazakî qise kên. Çi weş, maşallah. Ama mi zerre ra ti zonî çi vîyerto ra. Mi va ey zî ina nesla peyîna ma, ma sey rehmetlî Fikriye Yildiz watono ma mêr, ini zon ma tor ma ya kuen binê erd, bena herra sûr. Eywax, eywax, ez ew pera terseya yanî. Heqeten iz şaîro ma z Gürsel Sarıkaş, şar Varto, ew z şaîr, ma sîyer ken xêr amo. Ez hes ken tu mar şîro xwu bonir, Bedel Her Çîyê. Şîr tu zaf weş nuştî, zaf weş onê sorî zon. Ma guştarê şîrê tu est bi. Tayn gencê ma estê, yahut da tucarê ma estê, para ra hes kenê. Para ra hes kenê. Wexto ke para ra hes kenê, qandê pere karkerdişî hesabê rindî nêvirazenê. Yanî wexta kewno mîyan xwu dano piro. Ê ke zirar nêkerê diye, hendo ke para ra hes kerê. Kena worza xwu rê şira, bewnîya do sekera. Tenê ganê mi abîyo, na tengasey serd kera. No çend rojî yo ca û kes nêmendo ke hete nêşîya. Roja qewlîya yena, ez o çi wel xwu sere kera. No çend finî yo beno no hal, hala aqil nêbena. Jew karê vaco qandê nehfî weş goşdarey kena. Vana qey şar kawîyo, xwu aqil hesibnena. Mi weyna winî nîyo, kawî ez a zirar kena. Sond û topî dana xwu ro, ez o na fin nêkera. Bikera zî jewêndê aqilî ra rind pers kera. Şeytan kewno mi vano, axmax, ma ti qeçek ê. Goş nana ci, aqilî çi rê xwu rê wertax kena. Na fin zî winî bî. Jewêndo tirtire amebî. Gama qisey kerdê, ço aboqat hendê ci nêbî. Mi rê vatê, ti aqil ê, ti zey ê bîna nîyê. Mi emel kerd û hewn dî, mêrdek qandê mi amebî. Berda cayê, berda cayê va veng meke. Malê dinyayî musna mi. Ercan giroto mi va, nîmey para da ra mi. Ê ke mi dî pêro mi day fina, ê ke mi dibî perey fina mi day, para qîm nêkerd. Şiya sildê cehfî faîza perey deyn kerd. Mi perey da, mi perey day ra mêroy, va ti zehf zîrek ê. Heta malî ma rê ma, heta malê ma roşenê kesî rê qet qal meke. Mi va wa bo, bîya kêfweş, no mal hewt qat keno. Meşterê kilît da mi, va rojê çinîya meraq meke. Meşterê kilît da mi, va rojê çinîya mi meraq meke. Şî yanî. Belê. Rojê didi, hîrê şî, hîrê merdimî mi nîyaseno. Embarî verra vêrena, teqa ra mal aseno. 10 rojî damiş nêbîya, mi va depo ya kera. Kilît kerd qifilî, se kena nîyakeno. Jewê ame, va ti xînt ê, zanê ti yê se kenê. Mi va kot rê, kot ra yê ti kilît yê qifilî nîya. Jewê ame, va xînt ê ti, zanê ti yê se kenê. Mi va kor ê ti, kilît yê qifilî nîyakenê. Weyna mi ra, va ti çende rehet û rişite yê. Xo rayo şo mi va, heyra nefsê mi teng kenê. Va dezayê mi, embaro ke akeno ê kê yo? Embarê ê mi nîyo, labê mi va malê mi tede yo. Xwu tunik ra kilît vet, rehet embar akerd. Va şo kardê xwu heyre, qey mergê to ameyo. Mi va eywax, fina şiya nafin ez o se kera. çîyê mi nêmendo, mi dest çî ra fişq vila kera. Yay zel bergîrdê şengê vêra doş bena. Jewa mi do didi nêbo, hendo ki para ra hes kera. Yanî na mesela çiçî ya? Merdimê para ra hes keno, tim xefilîyeno, zirar keno, xapeyeno. Nafin zî jew yeno ci rê vano ki mi mal ardo bê noyo depo de, biroşa to. Nîmê para bi weyneya malî ra dukan de kilîto dest de, mi para nîme da ci. Êdî zî mi da ci, dima va rojê di rojî va emin bike, va rojî bipo ez a şina yena. Şû nîyame, 10 rojî tepîya mi va şira kilîtî akera, mi kilît kerd nîyakeno, kilît kerd nîyakeno. Jew ame va la ti xînt î, ti yê se kenê? Mi va ez a malê min o tede, ez a kilîto nîyabêno. Kilîtî xwu dûr ra verd, akerd. Way wax, mêrdik xapeynaya ez, malekê mêrdikî misnawo roto mi. Onî çi wexto ke ma kar kenê, wexto ke ma çîyê kenê, qirtikê hewa de ronê, yê çî ma do kar bikerê diye, wa ma nêxapeyê, para ra heskerdiş hende nêbeno. Belê, saet tu weş. Şîrê tu pîyer yo bi yo, mehnê xwu cê xwu de, pîyer zî yo bi yo, zilal û weş û eşkera yê. Ti weş û war ib. Xoca ercîye, ti program tu yo, ti sinî wazên ma aw xwu de bik. Ti wazên şîr dewam kir, ti wazên ez tu ra person persî, ti sinî wazên ma aw xwu de bikirê. Persan peke ez edizîya, hendok mi wendî edizîyaya vacê nika, persanê xwu pers. Ti hend weş wenê mi niwaştî, yanî çî bikir. Xoca, çî va şaîr min o ercîyayê. Şima zon emser aşmê gulan, 14ê gulanê Tirkîye herhalde yo weçîneyîş ben, yo zî ma vaj vîjneyîşê Tirkîye ben. Îtîhad Îtîfaq, Cumhur Îtîfaqî esto xoca ercîyayê. Yo zî Millet Îtîfaqî esto, Millet Îtîfaqî hima azayê xo yê Cumhurbaşkanî, yanî serok komar, serkar komar hima dîyar nîyo. Ama edê Cumhur Îtîfaqî herhalde birêz Recep Tayyip Erdoğan o. Per bîn ra zî HDP bloq hîrin, eyn zî îdalî yo, azayê xo dîyar kên, serok komar wezîr dîyar kên, eyn zî kom dîyar kên, hema belî nû ama vizêr HDP va azayê ma va dahana xurt o, va gereka Millet Îtîfaqî azayê ma paşt bidir ci, ma 100 ra 100 vijênê vonê. La to nê hîrê heb îtîfaqon de, pêrûn de Zazayê sey raydeyîş estî. Yanî oy veren, raydeyîş sey ray bidir estî. Ama eyîg ma vaj sey namzet, yanî sey, ma vaj, bêr weçîneyîş, no zî bêr vîjneyîş. Ama sinîg esto ma tîya dawê Zazayê zon Zazakî kên, eyî ki eşkera dawê zon Zazakî bikir. Ew qide kesayetê weterîn çinîk. Zazayê ina ray zî hoj mehrûm mend yanî weçîneyîş de. Ancax ray bid inî ey desirmayî bikir. Ti ni dereq id çi wazên vajir? Ya Zazayî tabî, yanî tim pey vîra mendê, nîyameyê kesî vîrî. Labê no esto. Tirkîye de na mesela Kirdase o ke rameno, Zazaya Kirdastanê ma rameno, ê heta nika ewro rojê hukmatî ra samîmîyetê nêdî. Tim bî ikinci sınıf vatandaş ma vacê. Çirê, çirê sifte ra Osmanlı dönemi de bütün milleta ziwanê xo qisey kerdê, bütün milleta kulturê xo vatê. Erebîstan ra heta tepşê Cezîre, Tunus, heme ca Osmanlîya wexto ke dest bi, 600, 400 serr ramit hukmê nîna. Çirê bütün şarî rê, bütün halqa rê özgürlük dayê, qiseyê xo kerdê, mektebê xo akerdê. A sebe, sebe padîşahlık va nêbeno, artık ma do cumhuriyetî biyarê. Cumhuriyet demek şar milletvekilîyanê xo weçîneno, serokkomarê xwu weçîneno, o rind nêbi jewna yano ser. Ema padîşahî de winî nîyo. Padîşah şino lacê ci yeno, torunê ci yeno. Neyse, 1923 de Cumhuriyet roneya, padîşahlixê Şehtîye ame. 1923 de Cumhuriyet ame. Cumhuriyet, Belê, belê. Cumhuriyet amyayîş demokrasî amyayîş nîyo. 1789 de Fransa rê Cumhuriyet ame, 100 serr tepîya ame demokrasî Fransa rê. Tamam birayim. Nika wexto ke Cumhuriyet ame, ney fina vana, tim vana, finê ra va ke Türkiye'de yaşayan herkes Türk'tür. Allah Allah, no kot ra vicîya? Yahu no Zazay, Kirdasî, welatlîyê ma eger bizanayê, eger bizanayê, pêro şî Hesen Qale, Çanakkale de pêro şehîd bî. Pêro kişîyayî, hezarana şarê ma, Zazayê ma, Kirdasê ma şî merdî. Eg îna rê bivatê, eger şima do bêrê, ma do nê wetanî bixelisnê, ew dima ma do ziwanê şima qedexe kerê. Ma do nameyê sûkandê şima bivirnê. Ma do şima rê mekteb nîyakerê, ray nîyakerê. Ê do bişîyayê herb? Nêşîyê, nêmerdê. Ma xapeynayî. Eya dima, eya tepîya keko, neyse Cumhuriyet roneya. Cumhuriyet roneya, gerek milletvekilî weçîneyê. Milletvekilî do senî weçîneyo? Kişta şerqî ra, şardê ma ra veyndayî va bê axa û veynda axa û şêxa. Va ez o şima milletvekilî kera, va şima do mi ra mekteb nêwazê, ray nêwazê, şima do mi ra fabrîka nêwazê, şima do ziwanê xwu qisey nêkerê, şima do tirkî vacê, şima do vacê ma tirkî yê. Nê şêx û axayanê ma zî va wey çima ser, va ma zî qaydê şarê ma cahîl bimano ku hukmê ma îna ser de şiro. Keko woriştî, veyndayî îna, yalnız axa û şêxa zî va ke, va bunî dewlet, va ez a wina kena ama merdimo ke eşîra ke qarşîyê mi vicîyo, merdimê mi ey bikişê se şima do îna nêerzê hepis. Amîro ke qisa mi dîne nêkero, ez o vaca tayînê ey vecê. No anlaşma viraştî. Coka rê ma rê ne mekteb ame, ne fabrîka ame, ne ray ame. To fehm kerd? Ma bêkar mendî, ziwanê ma kerdî vinî. A roj ra yo heta nika, heta nika ma yê axa û şêxa fina kenê milletvekilî keko. To fehm kerd? Belê. Ha, nika no dima, no dima artık 68 kuşağı ra, 55a ra, 68 kuşağı ra ez îna mîyan de ra, yanî 68 kuşağı ra ez tam mîyan de bî, yanî tam mîyan de bîya. Artık ma aya bîyê, xortê ma aya bîyê. Kirdasê ma, Zazayê ma, yanî Lazî Çerkezî aya nêbî, ma se kerê? Êdî ma, êdî ma va ma bî jew. Ma se kerd? Ma worişt partî, partî înşa kerd. DEP bi, DEP, DEP. Wexta tepî Orhan Doğan îna bîya. Belê, belê. Leyla Zana îna. Wexta îna partî qurmiş kerd, senî partî viraştî, roja çeharine hemine eştî hepis. To fehm kerd? Îşkence, îşkence. Hoca. Neya tepîya, neya tepîya, neya tepîya, no seçim de, no seçim de ma do se kerê zanê? No seçim de nika en dönem, ne eskerî dönem de hendayê baskî bi, ne Kenan Evrenî fina hendayê baskî nêkerd. Hemin rê esto. Fiyet şiyo, şarê Tirkîyeyî, şarê Tirkîye, halqê Tirkîyeyî bile veyşaney ra, sıkıntî ra oyo, gunî virêceno. Ma do se kerê? Ma do vacê ke zaten ma misanê, ma misayê veyşaney. Nika ma do vacê ke ziwanê ma esto. Ama ne Millet Parti cephesi, ne zî Cumhuriyet cephesi, to fehm kerd? Ri nêdanê ma, tersenê ma ra. Eg ma vacê nê dostê ma yê, ma nîna tepşenê se, ê do kişta bîn ra rey nêgîrê. Ha, ê do se kerê? Ma do zî vacê înadina. Aslında heqê ma xirew o, xirew. Ma nêşinê seçim, ma do vajê. Ma gerek nêşirê seçim. Wexta ê bi xwu bêrê ma vero bigeyrê. To fehm kerd? Heqîqeten HADEP seçim de kilît noktası yo. Sede 14, 15, 14, 13 reyê ci estê. To fehm kerd? Ya birayê mi, gerek ma xwu giran biroşê, ê do biroşê zî ez umîtlî ya. Yanî ê do ya ma bigîrê degerê ma, îsteganê ma ê do ya qebul kerê, ya xwu zî bikerê. Bikerê, nêkerê ma do rey nêdê ci. Belê. Ti saet tu weş ib. Xoca, ez fikir tu ya da, mi rona nuşt, mi va, lazim a Zazay vaj ma çi cephe, ray nidon çi cey, ço ma nîgen dîqet, ama heqeten iz yo xebatê Zazon esta, mesela İYİ Partî vizêr şî Diyarbekir kongre kerd, va îşte tiya miletê Kirdon este, miletê Zazon esta, êr Urfa d eynî qal vay, eynî vati vay. Yanî, çi heyf o kî Zazay xwu ma vaj partî xwu xurt nî, ama sîstem partîsî pîyerî zon kî Zazay hin dawê xwu yo bini hêşyar bî, bî şiyar bî. Mesaj şawên eynon pê reyon eyon qezenc bikir. Ali Babacan von, ma Zazakî Kurdî von, on anayasal güvence. İYİ Partî şina Diyarbakir, Urfa, sinî mehela bîn va vizê Diyarbakir id, êr Urfa vona Zaza vatandaşlarım, şima xeyr amê falan. Zûrî kena, zûrî kena, zûrî kena. Hungumên fena ma fek, hungumên. Tamam de xoca, çîyo ê da vona tam eynî çî ma von. Hêmîn dor ma, hungumên dor ma fek ra fek ma kenî şîrin ama ey xwu peynî talê virazenî. Lazim a roşnabêr, roşnay Zazon biyerê pîyet. Her yo yo kuçe de dernek û nizana partî yo, inî ey jê ra yers nîyebê. Gereka biyerê kongre gird bikirê, pîya tey çîyon pîya bikirê, sîyasî pîya rey, rey pîya bê. Xoca, key mesela çond heb mêmon est, ez mesajîn iz bigir, ma dewam bikir. Mehmet Sarı Xoca, Mehmet Sarı amo silom ken. Zaza Mehmet dayî silom ken, yoz nuşti, nuştê vin çine nuşt, ez bêş se bonir, se ez wonen, ama nuştêz ona qede remên şên cuar şên ciyer. Von se, Selam aleyküm von, değerli Ergun hocama selamlar. Ew mi dî. Aleyküm, şima ser. Şima aleyküm selam, şima ser. Çimon ser, Zaza Mehmet dayî, embazê bîn mi namê kom niwend ser qiswa cimon, Fatma Çağlayan ameya çimon ser, Çağlayan xêr amê. Çimon ser Salih Büyügüş şar Sîvereko sûk ra amo ma sîyer ken, xêr amo çimon ser. Salih Büyügüş xêr amê, çimon ser amê. Saro çimon ser. Belê, ez hes ken tu mar yo di heb şîron biwonir, ma program xwu ber vêr netîce ama ena bî teknîk problema bî hîrî programî ona qede ma ser yen. Min za ma sinî hal kên nizona ama ez honc vendona azeyon xwu, taqîpçîyon xwu, ez vona embazên, şima hetuna eşkên, şima zafên YouTube de zî üye, bildirim şima rê qey nîyên, çi semed nîyên, daha doğrusu burayı Türkçe çevireyim. Son üçüncü programdır, teknik sorun yaşıyorum. Beni takip edenlerin çoğu YouTube kanalıma üyedirler, azadırlar. O YouTube kanalında yorum ve belki beğeni yapmadığınız için bildirim size gelmiyor. Sizi uyarmıyor programa geçildiğine dair. YouTube'da halbuki daha kaliteli programı izlerseniz daha kaliteli yorumlar yapabilme şansınız var. Oradan takip etmeniz önemli olurdu aslında. Çünkü bizim Gaxan TV iki kanal vardır YouTube'da. Biri yeşil logolu, diğeri ilk kurduğum TV'dir. Yeşil logolu bir başka arkadaştan devraldığım için sayısı, aza sayısı 1000 kişi geçiktir. Aslında direkt oradan canlı yayın yapmak gerekiyor. Ama oradan nasıl konuk alırım, nasıl olur, işte azalar fark ederler mi, program izlerler mi diye O kirlilikten kalıyorum. Bu yüzden diğer sosyal medya ağını da aktifleştirmeye çalışıyorum. Üç programdır sorun yaşıyorum. Evet, biraz tam anlaşılsın diye belki Türkçe bir özet verdim. Xoca ercî, ez hes ken tu mar çond heb şîron bionir. Ama yarın olur, öbür gün olur, bir sonraki günlerde olur. Takip eden günlerde Türkiye seçimi ve Zazalar gündemiyle ilgili birkaç aydınımızdan daha program yapacağım. Bunlardan biri tarihçi Bünyamin Yıldız Hoca'dır. Şimdiden söyleyeyim. Biz biraz böyle seçimleri konuşacağız. Yani böyle Gahan TV ekranları, Macit Ciran'ın ekranları herkese açık. İster Kürt, ister Türk milliyetçisi olsun, ister Zaza milliyetçisi olsun. Türkiye ile ilgili, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili, ülkemizin, yaşadığımız ülkenin, Zazana, Kürdistan, Türkiye, hepsinin geleceğiyle ilgili. Bu kadar da açık söyleyeyim. Demokratik, barış, aşk, sevgi, empati, insanlık isteyen herkes Macit Ciran'ın programlarına konuk olabilir. Yeter ki kendi ölçüleri içinde programın kuralına göre saygı, sevgi, düşünce, fikir üzerinde olsun söyleyecekleri. Evet. Hocam, isterim ki birkaç şiir bize oku, ondan sonra biz vedalaşalım. İnsan gurbette olunca velatını özlemek için, oradan haber almak için bulutlardan haber alır, bulutlardan. Yani hewra ra haber, hewra ra. Belê. Qayîl o kes xwu rê bivicyo teber, bigîro hewra ra, welat ra xeber. Şênayîya mi, şînayîya mi. Danê mi rê ziwandê renga ra xeber. Şînayî esta se sip sipe benê. Ka telefon kapanmış bî, veng yeno to? Macîdê ma. Veng zaf rind yeno, veng mi guret, mi va pêwa veng tu zelal bêro. Tamam. Danê mi rê ziwandê renga ra xeber. Şînayî esta se, şînayî esta se benê tap tarî, winî pirûzinîyê, kewnê çi halî, tew mi nêweynenê, benê kelgirî, rijnenê herunda hersa yaxerî. Şênayî esta se, sip sipe benê, dûrî nêkewnê, vera mi yenê. Rişenê hilmê xwu eyn mi lêsenê, pêşênê mi ro mi de serweşînî kenê. Ganê mi beno nerm û beno şenik, kêfê mi yeno ca zeke nişta hêlik. Hêl bena, hol bena, hewr nêşo ke hendok, malê dinyayî mi çim de beno metelik. Welat ra xebera weş yena se. Fina zî emin esto, nê keyneyê ma bi qelina deyenê hewna dewan de. Yanî kes keynek ra pers nêkeno, keyna mi zerrîya to esta, ti şena ney de mutlî bi. Ê nê, keynek şermayena, pî zî cahîl o, bira her o. Nêvano na waya min a, na zî fikrê nay esto, zerrîya nay esta. Coka rê ney ser o jewên de qisa nêkero, vanê a bîya fehşi. Fehşi kelîmesî şima de esta macîrê ma? He. Fehşi. Kewta şarî dim fehş bîya şîya. Kesî nêpersa ti çi wina bîya. Raştê kê ameya pêrin mi rê va, rîyê malbat û ê xwu to kerdo sîya. Edet û tometê ma yê verênî keyneri xizimkarê mêrdî vînenê. Çendi pey di mendê, çendi kor fehmîyê, ganê keyner bi qelina roşenê. Raya rehet dîya qedero vanê, qandê qederdê rindî emeg nêdanê, nîno hesab, çirê xwu bitewnê, methê xwu danê, zimbêla tadanê. 5 serrî mi wend, keynek vana, 5 serrî mi wend, mekteb qedîna, keynaya vati, nêrişt mektebandê bîna. Kerda malbat rê, kerda destirma, mi ser o bîbî hurg jew cendirma. Xortê mi dî, nama Xelîl bî. Kar û bardê xwu de hend efendî bî. Gama ma pê dîyê şîyê hewra ser, xwu rê haldê xwu de bî, dewletlî nêbî. Maya Xelîlî amê ma ra ez waşta, qehwe da ci, şîya kişta ronişta. Maya ma abîyaya methê xwu dana, mi va qey ez mal a, ez a rotişta. Cinêki worişti şî, winî xemgînî bî. Mi va dayê se bî, va keyna mi nêbî. Va ez o to bida beg û axlera, nêyê ke to wazenê goreyê ma nêbî. Nêşena, nêwetana vaca ez a wazena. Zerrîya mi qandê ey a lerzena. Çîna nîyo, umr o, senî damiş ba, barî bin di menda nêşa orzana. Demeyê dima mi dî xulxuley esto, mi rê va qederê to pêrdê to dest o. Heta nika senî ameyo do winî şiro, qisa pêrdê xwu nêşikno kes do. Va emşo xazgûnçîyê to do bêrê. Maldê der û dinyayî rê wihêrî yê. Mi pawit, bi şan, herseyê ame, bêfesal û qafgir bî, eywax mi rê, zama ame. Qewl û qerarê mi mi ra nêpersay, qelin û emaretî ser o pêver day, lerzaya, tersaya, mi va ya Rebî, bê merg û Xelîlî nêmend mi rê ray. Xelîl pey hesîyabî çorşme geyra, dûrandûr weynayê bermayê zerrîya, qayîla xwu bikşa, zewac xo ra merg o. Mi nêşa, mi va ez do Xelîlî ya şira. Kewta Xelîlî dim, ma amey cayê, serre na pêser ma rona dûzanê, hala hovê çîya cahîl curehelayî, şoret û teklema mi ro anê. Binê şoret û teklema ez a se mi şa, kê ke nêşa aseno adir de veşa. Kamo ke mi rê vaco hala ti fehş a, eger na fehşe ya se ez hezar fen fehş a. Coka rê kênekê wina xurtî benê, ê do ke mutsuz bê, mêrde û ci ra hes nêkerê, wa nêzewicîyê. Wa nêzewicîyê. Belê. Ti weş û war ib. Yanî kotî de şîîrandê mi de çiçî esto zanî? Wina kotî de kemaneya ma esta. Kotî de vanê no qeder o. Kotî de vanê ney ra medetê bipawi. To fehm kerd? Kotî de nêwendey esta, xirabey esta, zirar esto se ez ey ser o manena ke qirtikê wa nefê mi bibo. Nika ewro Sêregi de, ewro Sêregi de Zaza TV ra program estî, uca de tîyatroyê kay kerd. Ma telefona kerd, amey şî, yanî nêzana, Allah zano 200 merdim şi nêşi, nêzana. Eger ke xortê ma, keyneyê ma yê girdî, wexto ke bewnîyê bi ziwandê xwu ya çîyê weş virazêno, se ê do ziwandê xwu ra hes bikerê. Keko ma telebey danê wendiş, ma û pêrê ci banê xwu roşeno. Şino Adana peme keno, lajdê xwu rê, kênerda xwu rê, lajdê xwu rê perey rişeno ke fakulteyî biqedîno. Laceko efendî fakulteyî qedîneno, beno memûr. Ne ri wêneno marda xo ra, ne pêrdê xo ra, jewênda xerîb zî gîno, a wêneno kêftê xo ra. Dimlî vacê, dimlî qisey nêkeno, şermayeno dimlî qisey bikero, kirdasî qisey bikero. Şermayeno, Kürt bîyayîş, Zazaca bîyayîş îna rê eyb o. To fehm kerd? Binê ewladê ma nêyê. Dara ki tîye resnenê meyweyê ci ti nêwerê se. Tabî ki o wihêrê dare, o do tim veyşan bimano. Coka rê, ya ma Allah esto ya. Ya yenê sûkanê girda vînenê, yenê hal û kêfê şarî vînenê. Qe nêweynêne pey ra. Ma û pêrdê ma, ma yê çi biçim yaşamiş kenê. No ferq çi cî ra yo? Hendayê beno mi, no qîm nêkeno, ziwanê ma virnenê, nameyê dewandê ma virnenê, nameyê sûkandê ma virnenê. Yaw, yanî zinca kesî qirtikê biveşonê, Ya o gerek vajo bes o ya. Bes o ya. Ano seçim o yeno. Ma do vajê kardeşim, ma Kurdî yê, ma Zazayê. Şima heqê ma danê, anayasal heqê ma esto çin yo. Ma do jew bê pêro. To fehm kerd? Ma do pêro, ama to rê çiyê vaca? Türkçe'de bir söz var. Herkes hak ettiği yerdedir. Tamam mı? Herkes. Biz Zaza dernekleri olarak beş altı tane dernek var, parti var, şu var, var. Hiçbiri biriyle diyalog halinde değildir. Herkes benlik davasında. Bir davaya makam için, mal için, nam için girersen inan ki o davadan netice alamazsın. Eğer ki ticaret yapıyorsan şirket kur, ortaklık yap, ticaret yap. Ama dili kendine sermaye yapma. Milletvekili olmak için, muhtar için, para kazanmak için. Yapma bunu kardeşim. Onun için yani bizim daha çok işimiz var. Ne zaman ki tiyatromuzla, şiirimizle, romanımızla, sinemamızla güzel şeyler ana dilimizle verdikçe halkımıza, bizim halkımız da diyecek, "Ulan bizim de dilimizle güzel şeyler yapılıyor." Anlatabildim mi? Onun için ne yapıp yapıp sanat yönünden, kültür yönünden, görsel yayın yönünden çağrıda bulunmamız lazım. Allah'tan ki bu internet çıktı, Allah'tan ki bu akıllı telefonlar çıktı. Anladın mı? Yani Allah'ın bize reva gördüğü en güzel hediyelerden biri budur. Anladın mı? Bizim için değil, herkes için yaptı. Zazalar da, Kürtler de istifade edecek. Yani ne yapalım? Bunu kullanalım. Eza Tirkî dalmış bî, eza Tirkî vana qusur nîyê. Çî nêbeno. Ma vacê ke ê fehm nêkenê wa fehm bikerê. Meqsedê mi aya bê mi. Belê. Kimse ana dilinden utanmamalı. Anasının, babasının mesleğinden utanmamalı. Kıyafetinden utanmamalı. Anladın mı? İnadına her yerde Zazaca konuşalım. İnadına. İnadına. Yoksa ölür. Daha trilyon versen geri getiremezsin. Ayıptır ya. Yani binlerce senedir dilimiz ölmedi, gelsin bizim zamanımızda mı ölsün? Biz o kadar mı haremzadeyiz, malımıza sahip çıkmayalım? Neyse, ma vêşî vac, hadi bacım. Tamam. Saet tu weş bi şaîro ercîyayê, Homa emir derg, saet tu weş bi dad ma, şaîr ma. Heskerdê zonê dadî ma, mayê ma. Keko mecburî ma bî şaîr, mi va ya, yoksa meslegê mi înşaat o, ez kepçe, kamyon, demir, çîmento, emela mîyan de. Ma kotî şîîr kotî. Mecburî ma weyna o bena, ma vana senî nefê ma do ziwandê ma rê rind bi. Şaîrî zî kemî yê ya. Şîîrê ma weş benê. Hewna şaîrê do girdî bivicîyê înşallah. Çi xort û çi keyneyê ma do bivicîyê. Ya. Pêro miletan, pêro miletan sifte eskêr xwu bîg, ser eskêr xwu, dewletê xwu bîg heton parlamentê xwu, polîs xwu bîg heton eskêr xwu, her dezgê xwu wexto newe bi se binê ecemîtê esta, ama en însanê fedekar xas, xalis ey însanê siftinî guron dest kên pê. Ew semeda ti yo şaîro zaf ercîyayî, xasî, xalisî. Ti weş û war ê, ti zaf bicûyî. Ez wazena program tiya tamam bik, embazê yo saet ma guştarê ke şima pîyer. Evet, heme rê selamî kena, heme rê gan weşey wazena, keyfweşey wazena, umro derg wazena û qirtikê zî kulturdê xwu rê, ziwandê xwu rê wihêr vijyayîş wazena. Wa nêvacê, ya nika kirdasê ma ke tayn embazê min ê, ya gêrênê vanê Fexrî ma to nêsinasnê, ti zazacılığı kenê, ayrım kenê. Ama birayê mi, nika Zaza, Kurd, yanî ziwanê ma farklı yo. Ma beno, yanî soxîn no alay da ma winî misayê. Yanî şima zî faşîst ê kirdasanê. Ez îna rê ê misnasena rehet îna rê vana, embazê min ê. O do bibo, na kemaney do bibo. Ma kotî de şaro mezlûm esto, şaro feqîr esto, şaro o bindest o, gerek ma tim alîkarê îna bê birayê mi. O yo. Hem rê weşey wazena, bimanê weşey de çimandê mi ser. Sare çim tu weş be, ama emir derg, saet weş bido tu. Xeyr amê, selamet amê. Çimandê mi ser. Allah sitar kero. Eyvallah. Eka senî Fahri Xoca va ez wazena tamomek şima pîro hetona deqe komok ma sêr ker, berxudar bên, Homa şima ra razî. Zon xo ra hes bikê, zon ma ra hes bikê, şaîro ma ra, şaîron xo ra hes bikê. Didi, vizêr, mi senîk va ya, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener watonî şîyê Diyarbekir id. Şima xeyr ame, merheba, şar Zazon, şar Kurdon va. Ey tey pê namê Kurdon a programon virazên, siyaset kên, zuar yin ra şû. Ya bira, ti xo nivon Zaza. Ti Dimrî ra von Zaza, von Kird, von Kirdas, Zaza. Meral Akşener watono vana Zaza. Recep Tayyip Erdoğan watono von Zaza. Watono von Kurd. Zuar çoy ra nêşen de watono von Zaza. Qey zuar şima ra şen yanî? Qey milet, şima mileta bindest temsîl kên sözde. Şima qey ona xeletê kên? Şima qey ona xo qarnên? Şima qey ona înkarcîyê kên? Bo tira cuwa ver kom behs Kirdon kerdên, rêverberdê Kirdon, Tirkon pîyer yers bîn vatên Kird mird çini, Kerd Kurd est. Yin o qede hani var reklamın kötüsü olmaz Türkçe diyorlar ya. Yine o kadar karşı çıka çıka, bir tarafta aslında Kürtçülüğün de propagandasını yapmış oluyorlardı. Şimdi duyarlı, sözüm ona özgürlükçü Kürtler adına konuşan siyasetçi olsun, program yapımcısı olsun, sosyal medya yorumcusu olsun, yapımcısı olsun. Şunu bilsin ki sözüm ona Kürt Birliği adına Zaza karşıtlığı yaparak en fazla Zaza hareketine katkı yaparlar. Olumlu anlamda katkı yaparlar. Kesinlikle inkar ederek, Zazaları yok sayarak, yok Zaza da illa hem Kürttür dayatmasında bulunarak o tarz faşizan yaklaşımlarla kimse Zazaları Kürt edemez. Kimse zorla Kürt'ü Türk edemediği gibi. O yüzden herkes birbirine saygı çerçevesinde birbirini inkar ederek değil, birbirini kabul ederek var olalım hep birlikte. Bir sonraki programla buluşmak üzere. Hepinize iyi zamanlar, iyi vakitler geçirmenizi diliyorum. Kim hangi saatte bu programı izlerse, hangi yılda olursa olsun. Birincisi bu. İkincisi, önümüzdeki günlerde programlarımız Türkiye seçimleri üzerinde devam ettirmeye çalışacağım. Zaza aydınlarını programlara çağıracağım. Bunlardan birisi büyük ihtimalle bir noksanlık olmasa Bünyamin Yıldız, tarihçi Bünyamin Yıldız Hoca ile programlarımıza devam edeceğiz ve takip eden program serileri devam edecek. İnşallah o zamana kadar bu teknik sorunları da halletmiş olurum. Uğraşırım, uğraşmaya çalışırım, halletmeye çalışırım. Ama olmuyor diye moralimizi bozup programlarımızı iptal edip şey yapmıyoruz. Çok kişi izlesin değil, nitelikli anlayan, anlam vermeye çalışan, hatta bizim yaptığımız çalışmalara değer veren, katkı yapan, katkı sunan, fikirsel olarak yani insanlara ihtiyaç vardır. Onu da açık söyleyeyim. Tabii ki bu tarz anlayabilen, yorumlayabilen, bir şey yorumlarıyla katkı yapan insanların sayısının çok olmasını ben de çok canı gönülde isterim. Ama her şey sabır. Bugün olmaz, Macit Ciran'da olmaz, başka bir kişide olur. Er geç bu dip dalga Zaza uyanışı devam edecek, büyüyecektir kar topu gibi. Büyüyecektir. Buna da inancımız tamdır. O yüzden zaten çabalıyoruz. Saygılar, sevgiler, her wext şima weş ib. Hetonê reyna. Bimonê weşî.